Her miletekê di dîroka xwe de hemase û berxwedan hene ku xelk şanaziyê pê diket. Me Kurdan jî hemase û berxwedana Kelaya Dimdimê heye ku xelkê me û em Kurd her dem şanaziyê pê dikin. Di berxwedana Kelaya Dimdimê de Emîrxanê Labzêrîn wek mîrekî Kurd hemberî zordestiya Şah Ebasê Sefewî rawestiya û di axir de di vê rêyê de canê xwe ji dest da. Em dê biçin layê karnasê vê bernama xwe, vê rapora xwe da bizanin ew serdemê de çi qewimiye û Kelaya Dimdimê çawa bûye, dîroka wê çi bûye û boçî hatiye xirakirin. Digel me de hevrê bin. Belê temaşevanên hêja her wekî min gotî em hatine layê karnasê bernamê mamosta Kîwmest Hacî Muhemedî ku master yan erşeda şûnewarnasî yan heman bastanşinasî heye. Ka Kîwmest gelek spas bû te ku te daveta me qebûl kir û te zehmet kêşa tu hatî û ew rêketa da ber xwe. Bo me kêmekê ka Kîwmest behsê kela dimdimê bike ka ew kele kengê hatiye avakirin û heta kengê jiyan û tê jiyan û zindegî tê de hebûye. Selaw rez hurmet kak Resul bînerêd ezîz ez xizmet hingû bîtin qelata dimdimê gurey ew lêkolînî hatiye kirin teqrîben li nûzik 2800 sal pêş nûke re heta nûke yanî heta serdema Emîrxanê jiyan bi dewrê muxtelifê tê de hebî yanî Li evelîn dore de em tehte unvanê dora Urartûyî dinasîn ku nêzîk bi 2500 heta 2800 sal pêş nûke bûye we hinde beyî gotin me darê ku sene dij me teyî ve ku dîwarê ku înşallah em dê bînîn paşê hingî hinde menabeya da işaret ket ku zemanê Moğola da jî êre awedan bûye hewe ku ku menbe işaret ket bêjîtin Sultan Celaleddîn Xarezmşah wextê ku Bereka Moğola helêtin têt lêre serdemekê penahende bîte Kurda. Paşê hingê jî em serdema Emîrxanê de nasîn. Elbet serdema dora Sasaniyê de jî me hinde medarek û şewahidê tey ku behsê lêre dikin elbet medarek medarekê şûnewarnasiyê ne ku ew behse dikin. Çi ne ew medarek? Medarek berhal tebiyetan mesela şûnewarnasiyê de ew bi istilah qaşûlk ya sofalin ku em se muhebetê dibînîn ve işaret pê hatiye kirin ku mesela ew yê di serdemê ne. Kulliya de teqrîben em dişên çar dewra bi tewayî bêjin ku lêre awedan biye heta serdema Emîrxan e. Piştî serdema Emîrxan çawa? Elbette piştî serdema Emîrxan heta mudetekî awedan ku bêjîn yanî veyî gote paşî ku şoreş xelas dibît êre berdewam dibîn te ve yanî çun şer li derve qelatê tê kirin awayiyê dibîn neve velî serdema dora efşar da yanî zamanê Nadir Şah efşar da çun şexsek bi namê Yusuf Xan dawa hikûmeta lêre diketin ve serb dewleta Osmaniyê bûye bi destûra Nadir Şah efşar paşî ku در واقع شکست شکست دادن و شخصه پاشی هنگی دستور داد که قلات آوایی دو همیال بین ببن. به خاطر هندی تقریبا او رو که ام آثار و شواهدت کم آواهیات بینیم. یوسف خان کی بویه خلکی کی بویه؟ یوسف خان ام بر اساس منابع که بحث دید کن در واقع بیژن نماینده حکومت عثمانی منطقه دا بیه. یعنی خلکی دیره نبیه؟ بله طبیعتا وقتی باید بیژن یعنی که خلکی دیره نبیه. باشه شکستا یوسف خان چه پیوندی به خلاف که کرده هبیه؟ ام منابع دا وقتی مثلا صحبت تیتا کردن حتی مثلا سردمو امیرخان دا وقتی امیرخان لره قلات آوردانت کرد بیژن اعتماد دوله حاتم بیک حاکمه. Vilayeta Azerbaycan ku nişteciyê Tewrêzî bûye namê nivîsîtin bo Şah Ebbasê dibêjîtin Emîr Xan qelatekê çêdiketin ew qelate hind mezin e ku kes neşêtin dervaqê şikestê bide tê. Ve şahidiya ew jî ew ye ku heta paşî Emîr Xan jî wextê ew Yusuf Xane tê lêre dameziriyêtin واقعا شکستدانه و زحمت بگنی و او سردما خود قلات گل ریک و پیک هاتیه چیکرن و هم از لحاظ سروشتی و هم از لحاظ طبیعی به اصطلاح جورکی بیه که به هراستی به دستینانه و زحمت بیه. یعنی یوسف خان به قلاته دا بیه؟ بله یوسف خان جی لیره دا بیه. او جی است دیگه هشون یعنی پاشی امیر خان دیسا جاره دیگر بلی هنده کو جماعتا برادوستی مدت که لیره حکومت کن تقریبا حتی قدر چند مانگه پاشی وجی یعنی لسردما پاشی کو صفویت را بهوریتن افشار تین نسشول پاشی هنگی جی هیچ لیره قلات آوادان بیه. پاش افشار ها؟ پیش حتی سردما افشار. یعنی نادرشاه دستور دو اخر کن که ایدی کس پناه نین تیدو بله ایره وقتو نبید که ایدی بله بله تمام. خاکی اوم از ام دوره که نو قلات بدن. از خدمت بودم. چه هیا بو من هندک شروع و توضیح ها سر از خدمت نوچت قلات بده. تمام از خدمت ام بچین دوره که قلات کرم خدمت. چند ساله چویده هجا وقتی هم تاد نلیره متاسفانه چتش نبی کن مثلا واضح دیار بکردن ولی پاشی به قدری که حفاریت قاچاقاتی کردن لیره کلا برجک دیار کردن. عملا او تشتی که هم بین لیره نوشاد داره که برجک سه طبقه بیه به کرپیچه خواهی تاتیه داناندن تیره سقفی تبی تیره گید رزی ولی جیه تیرای ما وقتی جیه تیراج ما میرو زانته بر اساس آن دشید بزانته چند طبقه یه. ظاهرا ملاتش ملات آهکه بو چفت کرنا مساله. وقتی هم وارد قلات بین ایره به عنوان دروازه جنوبی تدناسین دروازه باشوری در واقع گو سچی آدا در واقع تدخار رخیب بین قلات دروازه چنه نا دشته دا بخاطر که تقریبا سه طبقه تشکیلی بی او سه طبقه بینه به خاطر دید بجنه دمدم یعنی اگر دوی برابر خوب کنی هر جاره دمک که صد کویتن حتی کویت سه پشتا چیای رخی بین دمه بنیل سه دشتی دمه سر طبقه سرش یل سه چیای قسمت دیوار مغز سنگی در واقع یعنی چون برجکه وصل بیت دیوار اصلی دا. ایره که دقت بکن نه دیوارن که فضا جداد کن یعنی در واقع بخش شکل معماریه که تخریب بی. البته تخریب دو دوره دهاتیه کردن دوره نهایی دا در دوره نادرشاه افشار به خاطر آن که یک حاکمین محلی عثمانی تیتن لیره حکومت که دامزرینیتن و وقت شکستت خود نادرشاه دستور داد کل قلات حتی بنشه راست کنه. بله جه وکو ما عرض کرده او چالاوه در واقع پاییز و زستان آو تجدید بی پاش اینکه بهار و هاوینا لو چالاوه استفاده کردن. البته بحثی چالاوه که احمد کن رقیب من دا چالاوه کریوه یه زمان خود دیوار آتیه کشان رقیب بنه دیوارت کرده که وقتی گیت بنه رازه هوا تشتکی چالاو تجربیته و تنی فقط در نیه که ام بیجین چالاو رخی سره حتی بنه همینا برده هر دو رخارا چالاو بنه را گیت سر رازه و ریکه کجی های بله جا هوا که روایت شفاهی داجی و گوده دوکی آتیه گوتن بیجن وقتی لشکر حملت کرده لیره هنده هسترا هفتیه که تینی راد گیرن پاش اینگی او هسترانه به که دیوار بگیرن تین بعد تنشتا دیوار راستن لیوی را او لشکری که حمله کری زانته که لیره آوه های و او دیوار شکین و او آوه چالاوی دا بطالت کن به خاطر آنده که اوید ناقلاتی دا محتل بمین بو آوه و زودتر تسلیم ببن. اگر دیره بره خوب کنه کامل دیواره گی دیارت کرده. Yanî muşexes e ku wekû em lêre dibînîn eger dîwarekî ji wenê bîtin îhtimalen êre wextê aw seketiye hewekî kaniyekî avê rawestay. Yanî wekî curekî eger tanişte re hatibin heyê şalê tanişte avê rakenê dî. Wextê ku aw mişebiye dî he lazim nebiye zerka dahêl kene xwar. Tanişte re aw xwe dest dayê. Ew diyare jî diyarê tanişte henê jî her du احتمالا zamanê xwe hinê bilindtir bîne. Tebiyeten em hinde diyare ser xetê wan dibînîn velî ya bo lêkdana hinde ku ew diyare aya yê zamanê Emîrxan ne an yê pêşengî de ne debî her ku begut Her kulînek ser bê te kirin. Paşîngî em bişên bi rehetî pa xwîn. Belê xwe hinde ciya em bişên rehettir behsê lê bikin be xatiran diye ku hem bi nêşa diyara berçavtir e hem jî enda sayza diyara muşexestir e. Yanî wextê em behsê diyara dikin em du cure diyara lê dibînin. Yek merbût bi serdema Urartuya yek jî bi serdema zamanê Emîrxaniye ku memulen dîwarê serdema غیر Urartuya yanî serdema zamanê Emîrxanê kiçketir li dîwarê serdema Urartuyî ne. Li qismetekî jî rewayetê dewikî de behsê hindê dike ku navê berekî heye dibêjinê berê Şemşîrxan e. Jinik lê wê re xwe ser çiya re tûyîne xwe wextê qela teserruf dibît. Der waqê ew qismeta ku bombanê berê Şemşîrxanê tê tenasîn ew rûke em zanîn ku der waqê bîte bexşa rojava ya qelatê ew raza bela ku rojava qelatê de hey ku ihtimalen yek li qismeta nebiye. Tişta dîke jî ku lazim e em bêjîn ew ye ku Berhal sebkê mêmarî li zamanê Urartu û tewe bûye ku beri li rexê ser re birin, paşî ku endaza dilê wan xwest û birîn, tînne xwarê bi unvanê wekû gotî dîwar îstifade dikin. He wekû berê xwe bikin ew bere meselen qismetek li vê beraneyê ku li wêhnê cudayê dikire paşî hingî îhtimalan dixwastibû dîwarê îstifade bikin. Elbete Nimûne dîwarê ku bi berane hatiye çêkirin em rexê xwarê dê şên bibînîn hela eger em biçine pêştir evê dê bînîn. Êrê jî yek li mehdûd rêkêt ku dê şên ser bikevin hû enê ye. Ku lêrê be xatiran dê sernekevin qismetekê wî dîwarê çol kire. Ew berêt ku hîr jî rijiya erde berêt na dîwar dane. Ev der waqt derwazê nûyekê ye ku em ê lê rawesta eger diqetê bikin nûyeka mexzê dîwar berin elbete qismeta serit bîte kerpîçê ya xiştê xaw lêre jî qismetek li wê dîwar muşexes e belê ca be xatiran dê ku êd kûla ew êdî Çi tişt ser ciyê xwe nemawe. Ew der waqê qismetek li dîwarê serdemê Emîrxan ne. Li wehnê xwartir jî hinde dîwar me te ku merbût bi dora qedîmîtir qelatê yanî dorê Urartûyî ne. Erz bi xizmet bît heve ku hingu heta nûke dîti. Qismetekî qelatê ew e ku derwazê xarê ye yanî derwazê şomalî ya bakur ew heta lêre lêre bi bercî heta ser e. Dema dikir wextê me behsê dîwarê Urartûyî dikir. Em nûke ser dîwarekî Urartûyî ne ku em dişên rasta dîwarê deqîqen lê re bibînî. Eger diqetê bikin ew rasta dîwariye. Ve em dê du rexê de berê xwe bikinî ku ciwantir diyar biketin. Li wê re sor te ve ew diyare çî te xarê ku bexatiran dê ku hanê de dê şên sebkevin diyar lêrê bilindtirê danay. Yekî tiştê celib ku min rexê bi sere jî erz kir min got me'mûlen dîwarê Urartûyî de mesale ser re tête xwarê bu xatira hindê bû. Çun em me berê neşên rexê bini deştê re bînne serê mecbûrîn ser re bînne xwarê. Be xatiran dê nûyeka qelatê eger ro ke em bînîn hinde ciya ber tiraşîne rastin hinde ciya jî hişta ber bi tewawî xelas nebîne be xatiran dê ku ew berê tatilî re bû diyarê danandin. Çun hevrastî ew bere hind qurs in ku rakirina wan gele zehmet e. Jûrdayîna wan gele rehettir e jî helbirina wan e. Bi her hal ew tiştê ku ew em tehtê navê kerpîç dinasîn ya bi îstilahê farsî acor heman xiştek ku heraretê dîtin yanî heraret dîtin ne ki berojê hişik bîtin ev ne kûrê de hişkî bî yanî bi heraretê germî bî herareta agire paşê hingî xişta xwe tebdîl bi kerpîçê acorê bî. Teqrîben tarîxa ew menteqê de em şên bêjîn paşî qernê şeşê de ew mesalehe tolîdê bî. Yanî em neşên pêş qernê şeş pêştir mesalehe bi keyfiyetê lêre bibînîn. Be xatiran dege hingî diqet bikin gele ciya lêre tebeqa xwarê bere tebeqa serê kerpîç e. Be xatiran dê ku veznê wê kêmtir e rehettir ser bere xwe digirîtin. Belî eksê wê me çi ca niye çi ca kerpîçî nodayêne bine bere ser şûl bikin. Ew jî derwaqê elbete menbekê destê دوم de me he işare pendî dike ku Sultan Celaleddîn Wextê ku li bereka Moxolat helêtin mudetê lêre beyna Kurdê de penahende dibîtin. Be xatiran dêşên bêjîn ey gote em dêşên bexşek ve muhevetê nişteciyatî niştecîbîna cemaeta menteqê li wê dora ey gote serdema Emîrxanê kewntir bibînî. Ew jî axirîn dîwarê derweqê serdema Urartûyê ku paşîngî wekû diyar lêre bi ûnwanê der ya derwazeyek kiçke lê îstifadeyê hatiye kirin ve îhtimale muşexes diket ku ew ê ku pêyayî bi tenêkî hatiçûyê dikire li wê derwaze re hatiçûyê dikire. Ew qismetek lê derwazê bi îstilah bakûr ya şomalî ye. Sebkê mîmarî Urartûyê de me'mûlen heta du metra bi berat danîn. Paşî du metra jî îca bi xişta derwaqê yenî ew kerpîçê xwe wid danîn, kerpîçê nekelandî. Eger hin nûke berê xwe kene axa bin pê me da ji rijiyay bilû ew berane derwaqê heman ew xiştê dixawin ku hindî ba û baran lê de heliyay biya axê di bin pê me da çîtin. Eslê xwe da rê ketiye derwaqê Xartirîn nuqta Urûmiyê nisbet bi deştê ve başûrîtayîn nuqteyê heman cunûbîtayîn nuqte ye. Belê de jî xwe bidî cê kiştukalê ye milkekî zor bu hasil û baş e jî. Belê temaşevanên hêja me di derwaza kelê de rapora xwe dest pê kir û em ê derwazeyê de jî bi dûmahî bînin. Hêvîdar in ku em hemî wek takekes, wek kurdek Bo berjewendiya ferheng û kultur û dîroka xwe xebatê bikin û vê dîrokê û vê ferhengê û vê kulturê bi kesên din bidene nasîn. Heta demek dîn xatirê ve.